¿Bien, hombre? Préndele. Ay, ver. A ver, en cara de malo. Cara de malo que... Espérate, espérate. ¿Qué ¿Ya estás tomando, chapa? Ya. Es que traigo la lapa y yo la veré. Ya hago Nico, chapa. Toma el video. ¡El video! Nico, ahí está Nico. ¡El video! Nico. ¡Ey, chapa, ven! Padilla, yo te voy a decir esto, güey. Te dije que si no te llevabas la mochila, te dije que si no te llevabas la mochila te iba a cargar la verga. Y efectivamente te va a cargar la ¿Qué? El Nico nos dijo que no la quemáramos. El Nico nos dijo que no la quemáramos. Subimos a YouTube. Avanzar. Padilla, yo no quería que la quemaran, güey. Algo que nunca has podido comprar. Estamos bien maduros. ¡La verga! Adiós, miren de chapa. También no trae, cabrón, güey. Pura madurez. ¡Caguama! Puro ¡ey, ahora! ¡Yumi! Hay que dejar. Ahora vas a ver cómo tu mochila está consumiendo para allá. Cállale para allá. Como siempre, el chino quiere protagonismo. No, es el Nico, mira. Chino, ¿por qué siempre quieres ser el centro de atención, güey? Velo. ¡Sí, Nico! Bailar una rola, güey, se explota. A bailar una rola. Se lo echaba así, Los botes hasta dar por medita, ¿no? A bailar una rola. ¡Ey, métele papel, güey!